Lui qui, pendant des décennies, avait été identifié comme le roi de la musique country western au Canada français. Willie LaMotte est mort en début de semaine à 72 ans après une longue maladie. Tour à tour, plusieurs personnalités ont exprimé la grande estime qu'ils portaient aux disparus. Doris Lussier, par exemple, pour qui Willie LaMotte aura enrichi de manière exceptionnelle le folklore québécois. Hommage à la légende québécoise du country, Willie LaMotte. Le chanteur rendu invalide depuis 14 ans par un accident cérébrovasculaire s'est éteint lundi à la suite d'une crise cardiaque. Patrick Marinucci a assisté à la cérémonie à Saint-Hyacinthe. Dernier tour de piste pour celui qui aura fait les beaux jours de la chanson country au Québec. Badeau, parents, voisins et amis du monde du spectacle se sont déplacés pour venir saluer une dernière fois cette figure de proue de la chanson mal aimée qu'est le country. Willie, c'était un monument. Ça restera toujours une légende pour nous autres. C'est le tracé de notre vie à nous autres. C'est à nous autres de continuer. Tu as été celui qui m'a fait avoir confiance en mon country. Me disant, Marie, n'abandonne jamais. Je l'admire beaucoup parce qu'il a tracé un chemin, justement, chanteur country. Le ton n'était pas à la tristesse. Le départ de Willie, ben, c'est naturel qu'après, depuis le temps qu'on le côtoyait, malade comme il était, c'est une délivrance dans un sens. À l'intérieur de la petite église Sainte-Eugénie-Douville, la foule entassée a écouté attentivement l'homélie humble et sobre du curé Paul Derry. Il n'avait qu'un but, semer de la joie. Doris Lussier est venue livrer un premier témoignage émouvant. Mais pour nous, c'est un coup au cœur. C'est un arrachement. C'est la première fois que tu nous fais de la paix. Le moment fort de la cérémonie, on le doit au chanteur Patrick Normand. Willie, quand il a entendu cette chanson, il l'a aimée immédiatement, puis je la chantais très, très souvent pour lui. Et puis, Jeannette m'a demandé de venir la chanter pour lui une dernière fois. Personne ne sait si bien nous chanter l'amour.